Chito de Cuba, vos tenés aquí un instrumento, guitarrón. Contame cómo así toca. Bueno, well, me gusta tocar con Marech Pé Yaruba. Después de Supremo Fandreina, mostrarme algo cosa, porque después me papel de estampo, mostrarme. Você toca angle, después me toca doble. Difícil para vos tocar guitarrón. Instrumento difícil, sí. Estaba difícil. Cruzamento, sí. Un poco bueno, mira, te toca. Basta, é. Não é estranho quando anda a tocar roupa? Não. Mas tanto de mariachi, pode ir. Mariachi. Você tinha Tomás, na Bonaire também, está tocando? Sim, com certeza. Sim, com certeza. Você vai tocar mariachi, pele de Aruba? Pele de Aruba, mariachi Aruba, orgulho de Aruba, mariachi 5 estrelas, não toca. Você cantiga, não sei. Sim. Aruba é mariachi da... popular ainda? Sim. Estou bem na rua, ainda. Sim. Porque você tem uma seguinte peça para nós? Seguro que sim. Te prometido. Thank you.
Victor, apunta un integrante en el grupo Trio Oro. Contame un poco de tu carrera musical. ¿Cómo comenzó? Bueno, vamos a comenzar directamente con María Chipela. Yo soy María Chipela, nuestra lanta María Chorgullo. Soy María Chorgullo, me toca con María Chi Estrella. Después, último que me toca con María Chi Aruba. Nos llenan nuestro cutrillo. Y me está con típico también. ¿Te crees que Pele de Aruba está su más conocido, sí, no? Sí, pero. Fama. Sí, sobre el hobby más ahí de existencia. Sí. ¿Está quién se llama tocar instrumento aquí? Biguela. Bom, mas isso aqui nós estamos sim, deriva nosso mês, não? Também nos escolhe. Isso aqui tu vai tocar assim? De que senso começaria a guitarra, que coisa? Que tipo de música você gosta mais tanto, Victor? Ranchera, automaticamente. Sí, acabo de tener un grupo aquí, me entrevistaba un hora largo, un par de tiempo pasado, pero voy a tomar un gusto de música, ¿no? Esta vibra de boca, cara. Mucha hobby. Música de nos vida. Es chiquito también, voy a estar moviendo. Sí, tiempo de steel band, ¿no?
mais hobby de minha vida. Depois eu toco de hotel com guitarra, como solista, mas toco com Tony Tays, de um trio, com o tata de nosso governador, Humberto Refejol. E também, obviamente, eu vou fora representar a Aruba também. Pero la música de nos demos sangre. De sangre. Art of living. Totalmente para qué.
dedicar especialmente para nosso gran Román Roy. Herencia está nos programa, que entera nos corazón. Pensei que es nos da y me le, y para siempre nos quiere mirar. Poné con mis labores.
Y en tu amor.
cantar y gritar que te quiero, mujer consentida. Por eso elevo mi voz, bendiciendo tu nombre y pidiendo mi amor. Para bien de mí.